Mangaji di masigi, ijama mopa je jama-jama linota. Pura mangaji, "Assalatu wassalamu alaik." To massalawani, de mopa isalai jama dimuliakan oleh Allah. Banni matu tauwe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." De mopa isalai. Iya mana to sadar makkeda mani pukkatte, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya Karim." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad. Kamani kare. Baja pasi. Tau apa rakate. Batena na jama-jama. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi, alhamdulillah. Wala ilaha illallah. Wallahu akbar. Wa hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana. Innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah tarwih, mamuareki to pada engka manengngi lolongeng pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. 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 Pancing. Alhamdulillah, sininna pappojie napunnangi manengngi Puang Allah Ta'ala. Puanna sininna atae weddingngi onroi mappasanre simata. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hanya kepada Allah kita menyembah, wa iyyaka nasta'in, dan hanya kepada Allah kita memohon pertolongan. Bettuanna yakko engka addarina teppe ilalenna atitta, riasengnge to mateppe de gaga nonroi mappasanre sangadinna simata-mata okkomi Puang Allah Ta'ala. Riasengnge to mateppe de gaga nonroi mappasanre sangadinna Puang Allah Ta'ala. Allah Maha Besar, Allah Maha Segalanya, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, Pak, mega ladde narengngi atanna Puang Allah Ta'ala ko lino. Onro egana pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, la tuhsuha, de gaga mulle rekengngi pappinyamenna Puang Allah Ta'ala. Na iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala engkae narekki, jamaah dimuliakan oleh Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wa ma bikum min ni'matin faminallah." Apa yang kamu rasakan, apa yang kamu nikmati, min nikmatin faminallah. Ye, semua adalah nikmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti, Pak, to makkita matatta itu karena izin Allah. Mabbicara timutta izin Allah. Marengkalinga leccuitta izin Allah. Sininna aga-aga wedding tapegau ko anu lino, tarasaka togi, taita togi, tanikmati togi, min nikmatin faminallah, adalah nikmat semata-mata dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang pertama, musti maddarani ko lalenna atitta, Pak. Kemudian yang kedua, iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala narekki, Pak, tellung rupa tingkatanna. Yang pertama, engka pappinyameng narengngi Puang Allah Ta'ala atanna idi atanna, ada nikmat yang telah lalu. Yang kedua, ada nikmat yang sekarang kita rasakan. Yang ketiga, engka to pappinyameng depa nairasakangi nasaba nafassadia mupi Puang Allah Ta'ala. Ada nikmat yang sekarang yang telah lalu kita rasakan, takkalupakang maki, Pak. Ita gare ini, Pak, de to tu langsung marajaki makkokkoe, Pak. Pak, langsung kiga macceppi. Langsung kiga majjanggo. Langsung gangka anakta. Langsung ga maccaki majjama. Tidak, jamaah dimuliakan oleh Allah. Kita melalui fase, mulai kita di dalam perutnya ibu, terlahir ki ku lino. Pappinyameng maneng narekki Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan oleh Allah. Egana napappinyamenna Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan oleh Allah. Bahkan riasengnge tau betta naseng alena ri wettunna kallolo, ri wettunna de'pa keluarga, Pak, betta naseng alena. Napegau maneng jama-jamangnge, tabe pappinyamenna motu Puang Allah Ta'ala mupake. Yang kedua, engka totu pappinyameng mattengngangnge irasaka makkokkoe. Ena pabbicara timukku, Pak, e. Ena parengkalinga do curita e. Ena pajokke ajeta lokko masigi salaiwi jama-jama cinampetta. Semua itu karena izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian yang ketiga, Pak, engka pappinyameng nafassadiakki Puang Allah Ta'ala. Namakkeda Nabitta, bennengnge pappinyameng yang telah lalu, nennia pappinyameng mattengngangnge irasaka makkokkoe ipasitimbangi, Pak, e. Nainappa ipasitimbangi pappinyameng engkae nafassadiakki Puang Allah Ta'ala. Majeppu de gaga angkenna pappinyameng yang lalu, nennia pappinyameng engkae irasaka makkokkoe dibanding pappinyameng engkae nafassadiakki Puang Allah Ta'ala de'pa irasakangi, Pak. Aga pappinyameng engkae nafassadiakki Puang Allah Ta'ala, iyanaritu pappinyameng manyameng-nyamengi suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Tabe, Pak, mamuare okkoki lino to siraga-raga, to marillo doang, eh Puang, pasiraga-raga tokki baja kasi sangadie ilaleng perekkenna Puang Allah Ta'ala. Amin, amin ya rabbal alamin. Pak, semua karena iman. Teppe, Pak. Iyaro teppe e, Pak, musti maddibola pa mattugengkeng pakko lalenna atitta. Makanya ada doa yang diajarkan, Pak, ko to pura massempajang. Aggule-kulengi ko to pura massempajang. Aggule-kulengi aja iyaro tasalai onrong sempajatta. Sebelum takkai limatta mangolo ri Puang Allah Ta'ala, minta, "Eh Puang, pattugengkengnga kasi atikku, Puang. Pattugengkengnga kasi teppe'e ko lalenna atikku, Puang." Magi naparellu yallau pattugengkenna teppe'e? Taddampengakka. Nasaba riasengnge teppe, Pak, appunnanna Puang Allah Ta'ala. Tania idi makkekkelori riasengnge teppe. Nasaba Puang Allah Ta'ala mabbere teppe, Pak, maka Puang Allah Ta'ala bawang wedding onroi ye pappasanre mallaui attugengkenna teppe'e. Magi naparellu yallau teppe'e ri Puang Allah Ta'ala pattugengkenna? Nasaba riasengnge teppe tarasaka tu, Pak. Engka nengka natama, engka nengka nessu, engka nengka natama, engka nengka nessu, engka nengka marajiki seddi lo mabbere jama. Nappi mangaji masige, "Awala ya'lamuna annallaha ya'lamu ma yusirruna wa ma yu'linun, wa minhum ummiyuna la ya'lamuna al-kitab." Salai yolo tu jama-jamangnge, tolong, Bang. Tampai pangobbi'na Puang Allah Ta'ala. Magi, tama si teppetta. Pasti mattugeng kasi teppetta. Tapi engka to matu nengka ipassa-passa pasiseddi to massempajang. Ipassa-passa pasiseddi to mabbere jama. Mangaji di masigi, ijama mopa je jama-jama linota. Pura mangaji, "Assalatu wassalamu alai." To massalawani, de mopa isalai jama dimuliakan oleh Allah. Banni matu tauwe, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." De mopa isalai. Iya mana to sadar bu makkeda mani pukkatte, "Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad ya karim." Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna, kamani kare. Baja pasi. Tau apa rakate. Batena najama-jama Puang Allah Ta'ala, jama dimuliakan. Padahal tena kada tahan-tahan di daleta Puang Allah Ta'ala, Pak. Engkai matatta Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan oleh Allah, narekki. Allahu Akbar. To sukkuru pappinyamenna Puang Allah Ta'ala, Pak. Tapi maderri rupa tau, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maderri narasaka bawang pappinyamenna. Ye, terkadang de nabati-batingi pangobbi'na Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan oleh Allah. Ya, Pak. Tapi tu teppe itu dia lau. Engka tu doana, Pak. Aggulai-gulaingi. Maponco mo jena. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Tafala manenni, Pak? Insyaallah. Alias insyaallah, matang ko makaje. Tafala manenni. Apalagi. Tongeng mogi, apa le mando siseng. Ibu, tafala manenni doa minta keteguhan iman. Tafalani. Depa acce maneng ki pale. Jadi acce maneng ki pale. Kita berurungan. Rabbana la tuzigh qulubana La tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana ba'da idh hadaitana wa hab lana wa hab lana min ladunka rahmah min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Innaka antal wahhab. Jujur ka pada siseng anak TK e. Taroni, Pak, na makko memang, na maderri engka memang na apala anak TK e, maderri engka na apala anakta TK mi, idi nenena maderri dena apala, betul atau tidak? Betul. Maderri anana apala karena aga ibaca doa sebelum makan, na apala ko anana. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Engka ro he Imran anakna le caco napa lagi. Maderri tomatoanna nenena kale, apa kale, kale de apa Ustaz? Aga mi pale tabaca ko meloki manre de. Mak, bismillah bawa, mak. Bismillahirrahmanirrahim. Wanreni. Doa masuk masjid, napala anana e. Doa masuk WC, napala anana e. Ye, maderri tomatoanna nenena, aga nena apala, Pak. Aga mi maderri napala tomatoanna. Ye, melo maganrusu. Nawaitul ghusla li raf'il hadasi akbari fardan lillahi ta'ala. Iya, Pak. Makanya iman, Pak, perlu mattugengkeng. Allah ri Puang Allah Ta'ala. Rabbana, e Puang, la tuzigh qulubana, aja kasi mufataggiling-giling kasi atikku Puang, ba'da idh hadaitana, rimunri puraku muareng apatiroang Puang. Ini rimunri puraku muareng apatiroang kasi Puang. Ye, itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yasengnge teppa, Pak, messu muttama. Tania persoalanna messu muttamana, bukan persoalan. Persoalanna, Pak, yakko iyaro teppa itu tuli messu muttama, messu muttama, messu muttama. Messu. Baja sangadi nessu teppetta na de pada to sempa mateppe paimeng na pole mate-mateta. Okkoni ro monro masalahna. Berarti kita mati dalam keadaan tidak membawa iman menghadap kepada Allah. Okkoni ro masalahna, Pak. Tama messu, tama messu, tama messu, degaga masalah. Yang jadi masalah, messu kamme sangadi teppetta de to mateppe ri Puang Allah Ta'ala. Na pole nala taro-tarona Puang Allah Ta'ala, Pak. Berarti kita mati dalam keadaan tidak membawa bendera keimanan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga na kira-kira sifat wedding tapangolo ri Puang Allah Ta'ala? Yakko de gaga teppe tapake mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya Rabbi Allah, ya Puang. Maturungkeng kasi teppe, Pak. Meloka makkutana, Pak. Iye masigitta e, waktu malam pertama, malam kedua, malam ketiga, malam keempat, makkoga pennona? De. Hah? Engka mo maka mape? Makkoga teppang ruangan ni, igana? Hah? Hah? Mega tau de naonroi. Iya, mega tau de naonroi, belakang oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan didapat di sana, Pak, Bu, berarti makanja masigitta koe. Berarti didapat di sana, Bu, di mana-mana masjid, jamaah ini dimuliakan oleh Allah. Malam pertama, kedua, ketiga, pammulanna Ramadan, Bu, penuh. Pokokna degaga naonroi tetto, Pak. Iya. Sisenna jamaah ini dimuliakan, beriring waktu jamaah ini dimuliakan oleh Allah, pede takkurang kita berarti ada kemajuan ko makkoro. Ada kemajuan saf, tambah lioro sapi. Pak, Pak, Pak. Kita yang masih bertahan saat ini aja tak khawatir, Pak. Aja tak khawatir. Iye, barakkamai makkeda wengka mofi je monro ini engka rito manyameng-nyameng, aja tak khawatir, Pak. Makkeda jamaah dimuliakan oleh Allah gurutta, ternyata jamaah dimuliakan oleh Allah, iya tu to makkamalae ilalenna uleng Ramalang jamaah dimuliakan oleh Allah, pada lona tomatoatta riolo ko mattapi berre. Perhatikan kira indo'ta riolo mattapi berre, Pak. Tassiaga napenre ko pattapie, tassiliter napenre. Iya ko ernangnge ilalenna litere e, Pak, aga kira-kira tama koro? Benni. Engka benni, engka berre, engka pekka, engka awang. Iya, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ah, magi, Pak? Hah? Pada lona jamaah dimuliakan oleh Allah, to mattapi, tomatoatta riolo, Pak. Iye, nataro silitere menre jamaah dimuliakan oleh Allah, engka toni karo benni'na, engka toni werre'na, iye, engka toni awanna jamaah dimuliakan oleh Allah. Aga napegau tomatoatta ko melo nallegga awanna, natapi yolo jamaah, natapi, natapi, tapi, natapi, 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 luttu yaganna. Luttu awanna. Luttu awanna, tapi aja mo tafalangi te, pa yakko engka tau de ni gaga ko masigi nappa tafala kada, ai, awa muje kapang iko. Macam kami tau dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Luttu, jamaah dimuliakan oleh Allah. Sikomoro ko luttu manenni awanna, jamaah dimuliakan oleh Allah, aga mani monro, dua rupa mani. Benni na werre. Iyaro benni e, jamaah dimuliakan oleh Allah, wisseng kada aga nagaukangi tomatoatta riolo napakkoi wita tafine. Biasa kita perhatikan, Pak. Untuk apa seperti ini? Ye, massise, jamaah dimuliakan oleh Allah, supaya, ye, massala bennina. Iya ko massala ni bennina, nataroni bagian ko yolona fattafina, nappa nadeppereng ko karungnge, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi iyaro benni e, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, aga kira-kira nagaukangi tauwe? Nappanrengengi manu. Iye. Makanja moko, makanja batena panrengengi manu e, jamaah dimuliakan oleh Allah. Maga poko nale benni nappa nabbora, jamaah dimuliakan oleh Allah. Kenro-kenro teppa. Okko cemme e wedding teppa, okko puttanangi wedding teppa. Kenro-kenro teppa. Iye, aga napegau manu e, nallagai, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mancaji allagangeng manu iro benni e, jamaah dimuliakan oleh Allah. Aga mani monro kira-kira? Werre mapaccing na makanja, ye, berisi, jamaah dimuliakan oleh Allah, kenro monro itaro ero ke. Okko lalenna pabbaressengngi nataro tauwe, Pak. Iyanaro rianre nasaba aga-aga makessing. Makko matoto makkasiangi, jamaah dimuliakan oleh Allah. Cede luttu, luttu, luttu. Mancaji benni, benni, benni luttu to. Aga mani monro bertahan, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye atanna Puang Allah Ta'ala, iya engkae nafassadiangngi messu pole ko isaliwenna uleng Ramalang, ye makkedai yuladu alal fitrah, ye pada elona anana'e messu pole ko paremananna indo'na, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, tapi saya menne mabbicara tu kebaik. Malampe ni. Tambai. Tambai. Ini waktu nanti dia lagi. Oh, 15 menit ini je. Wah, iya ni. Oh, khutbah Jumat. Ya, tambah-tambai ya. Ya, wangga ni kulisu ku kampokku, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Karena kemarin saya dari Kolaka Utara 15 malam, baru saya singgah di Siwa 5 malam. Tadi malam ada miskomunikasi tentang jadwal, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baru selanjutnya, insya Allah, besok malam lanjut ke Parepare, lanjut ke Polmas sampai Lebaran. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Engka to gorang kada, manrasa-rasa itu ibu, monro musale makkeda iya pada kau kalau sare no bawa ya. Nah, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lanjut, di. Nah, makanya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, perlu ipiara ro teppe ero. Nah, iro teppe e, jamaah dimuliakan oleh Allah, aga-aga masussa. Magi kira-kira na masussa teppe e, Pak? Nasaba tania pabbere tau lino. Bennengngi pabbere tau lino makanja, tomatoatta mateppe, tomatoatta passempajang, ambo, are tokka kasi apa tero apa, wariskani ko iya para wedding tokka mateppe, belum tentu. Makkeda gurutta, iya tu riasengnge teppe, de napada riaseng waramparang. Iyako waramparang, Pak, aga bedana? Waramparang wedding iya bage-bagengeng, wedding iwariska ko ana'e. Engka tomatoanna sogi, sogi mallangga-langga tomatoanna, maloppo usahana, malowa dare'na, malowa galunna, lima ana'na, aja mukhawatir persoalan waramparang, Pak. Insya Allah, engka maneng percikan-percikan harta ibagengekki. Magi, nasaba wedding memang iwariska riasengnge waramparang. Waramparang wedding abbage-bagengeng, sogi tomatoa nabbagengeng ko ana'na. De'gi pale lollo pegero kabe. Tetta ana'na tawariskangngi. Ah, beda riasengnge teppe, Pak. Riasengnge teppe, riasengnge apatiroang, Pak. Nasaba tania pabbere tomatoa, tania warisan tomatoa, tania warisan guru. Ah, riasengnge teppe, jamaah dimuliakan oleh Allah. Pabbere simata pole ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba Puang Allah Ta'ala mabbere teppe, de nawedding iwariskang. De nawedding abbage-bagengeng pada waramparang engka nasogi tomatoanna, sogi toni ana'na. Belum tentu, ye, riasengnge jamaah dimuliakan oleh Allah apatiroang, passempajang tomatoanna, belum tentu passempajang ana'na. Betul? Passempajang si ana'na, belum tentu passempajang tomatoanna. Passempajang lakkainna, belum tentu passempajang benena. Passempajang benena, belum tentu passempajang lakkainna, jamaah dimuliakan oleh Allah. Aja lagi to mebela, pada contoh, Pak. Nabi Nuh alaihissalam. Tessemo kapang? Tessemo? Tessemo? Enroki sisseng. Tapi kita cuma berada. Iyaro Nabi Nuh alaihissalam, Pak, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Tau mapaccing, magai nasaba nabinna Puang Allah Ta'ala. Nabi Nuh alaihissalam maddakwangengngi agamana Puang Allah Ta'ala. La ilaha illallah. Siaga ittana, ada yang mengatakan lebih 800 tahun Nabi Nuh berdakwah. Ada juga yang mengatakan lebih 900 tahun Nabi Nuh maddakwah. Ittana Nabi Nuh maddakwah, Pak, maddatu taung, tapi mohon maaf, iye, anakna sibawa benena de naulle napuada la ilaha illallah. Napole mate-matena, jamaah dimuliakan oleh Allah. Mannessa bene Nabi, anak Nabi, silusereng essonni, sianreng essonni, tapi tabe, de naulle napuada la ilaha illallah, napole mate-matena. Bene Nabi ro, Pak, anak Nabi. Iye, maga ko bene RW ni, bene RT ni. Jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa, Pak? Nasaba riasengngi apatiroang hidayah, de gaga ibalu. Silakan kali ini, Pak, de gaga ibalu riasengngi hidayah apatiroang. Namo toko Hidayah senna tokona, de gaga nabalu Hidayah ketu, paling-paling lima Hidayah ni. Paling-paling jamaah riasengngi teppe, Pak, bere simata-mata pole ri Puang Allah Ta'ala. Iyanaro kanjana Puang Allah Ta'ala, "Innaka la tahdi man ahbabta, walakinnallaha yahdi man yasha." Innaka la tahdi man ahbabta. Hei Muhammad, engkau tidak mampu memberikan petunjuk kepada siapa yang kamu kehendaki. Meskipun dia adalah keluargamu, meskipun dia adalah kekasihmu, meskipun dia adalah orang yang kamu sayangi, maka dari Puang Allah Ta'ala, "Walakinnallaha yahdi man yasha," yang memberikan apatiroang hidayah kepada siapa yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, hanya Allah semata. Puang Allah Ta'ala itu marekki apatiroang, Pak. Pada tasekkami je manya-manya ye, aga senna malomo-lomo, tama itu matteru-teru ko masigi, Pak, maka je susah tuh. Karena masuk ke masjid itu, ye, tanpa ini pangobina Puang Allah Ta'ala, Pak, bukan panggilan manusia. Bukan panggilan jiwa. Panggilan apa? Panggilan iman. Panggilan teppe. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah, orang yang beriman itu pada lo nangka bessi berani ko lalenna atinna. Kapan tiba panggilan Allah? Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tappa sikontak, Bu. Orang yang merasa beriman kepada Allah, dia merasa terpanggil di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi ketika dia tidak beriman, Pak, de gaga teppe, mattugengke, Pak, namo gora-gora, Pak, bangi. Namo je aga mabbali bola te masigi, Pak, makkeda gurutta. Namo mabbali bola ki masigi, ko de matto gaga teppe maddi bola, Bapak Ibu. Makkeda gurutta, mabbali bola bawang mo tu. Mabbali bola bawang mi, Pak. Kenapa? Karena ini kekuatan iman kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, alhamdulillah, kita sudah berada di malam yang ke-22 daripada bulan suci Ramadan. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, semoga semakin meningkatkan kualitas iman kita di akhir-akhir daripada bulan suci Ramadan, jamaah dimuliakan oleh Allah. Itu pertanda kalau malam ini kita sudah berada di malam ke-22, itu berarti waktu betul-betul berjalan, Pak. Tasadari ro aleta. Iye, engka pertama, Pak, pertama ki mattarawe, iye, kedua, sekarang kita sudah malam ke-22, jamaah dimuliakan oleh Allah. Yakinlah, engka matu nengka sewa wettu, Pak, nasalaiki ramalang. Engka matu nengka sewa wettu nasalaiki ramalang, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye, dan tidak akan pernah lagi kembali Ramadan tahun ini, jamaah dimuliakan oleh Allah. Dan tahun depan belum tentu kita masih bisa mendapat bulan suci Ramadan, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mari terus perbaiki diri kita, Pak. Pakessingi teppe'ta mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iye atitta tapakei, iye siruntu matteru Puang Allah Ta'ala, jamaah dimuliakan oleh Allah. Nasaba makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyatu atie, ati tuli mareppe ri Puang Allah Ta'ala, Pak. Sisala ko engka ati de nengka mareppe ri Puang Allah Ta'ala. Ati yang selalu menjaga ketaatannya kepada Allah, Pak. Beda dengan hati yang jauh dari agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aga bedana, Pak? Ternyata itu, Pak, ati de nengka ipake makkasiwiang mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Makkeda gurutta, pada elona tassinrupa ri tellae, dare de nengka ipaccingi. Tega gare, Pak? Yakko engka dare mattau-taungenni, mappulo taunni de nengka ipaccingi, kira-kira mapaccing ro dare'e kira-kira ro? Aga tuo? Tuoi serrina, tuoi pong aju-kajunna, tuoi sembarang tama koro, Pak, macarepa, intina macarepa ro dare saba de nengka ipaccingi. Jadi kira-kira, Pak, yakko tuoi serrina, tuoi pong aju-kajunna, aga kira-kira tamai ro dare'e ro? Tama ulae, tamai balaoe, tamai olokoloe. Intina tamai olokoloe, jamaah dimuliakan oleh Allah, nasaba macarepa. Aga-aga mafaccing lagi, Pak, namaderri tama, apalagi ko macarape memengngi. Makko matotu naseng ati de nengka ipake massompa ri Puang Allah Ta'ala. Iya ati de nengka ipake massompa ri Puang Allah Ta'ala, Pak, berarti macarepa jamaah dimuliakan oleh Allah. Dia kotor jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biasana kalau kotor, atinna tau macarepa jamaah dimuliakan, atinna tau marota, tania olokolo tamai atinna, pada nangi da tama dare'na. Tania pa olokolo, aganna pale sipa'na olokolo e maderri tama ko atinna tau jamaah dimuliakan oleh Allah. Ko tamai sipa'na olokolo e ko atinna tau, Pak. Iye, itulah jamaah dimuliakan oleh Allah. Namoje terkadang parentana Puang Allah Ta'ala, iye, de to nanisseng jamaah dimuliakan oleh Allah. Yang penting waramparang, pangkat jabatan, waramparang, waramparang, waramparang simata. Namoje massempajangngi de tona jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Magi nasaba iro nangnge jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, tapiari teppe'ta, tapiari atitta. De to tuo manennungeng ko lino, Pak. De to tuo batu ko lino, engka matu saatna to mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko mangoloki matu ri Puang Allah Ta'ala, tidak selesai persoalan. Makkeda kammaki ko mateki, selesai ni persoalan. Tidak. Kematian bukan akhir daripada segalanya, tapi kematian justru awal kehidupan yang sesungguhnya yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ulang lagi, kematian bukan akhir daripada segalanya, tapi justru kematianlah adalah awal kehidupan yang sesungguhnya. Wa man ya'mal mithqala dzarratin khairan yara. Nanigi-nigi tau pegau deceng okko lino, namoni sibiccumi kama-kama decengnge pura napegau, khairan yara, iwalei okko Puang Allah Ta'ala nasaba deceng. Wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yara. Nanigi-nigi tau pegau ja adorakangeng ko lino, namoni sibiccumi kama-kama jae pura napegau, syarran yara, wedding jaji iyaro jae mancaji faccalla ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Selamat menunaikan ibadah puasa. Semoga kita semua, insya Allah, barakka'na pakkasiwiatta wedding mancaji laleng pabbukka tappere deceng, pabbukka tappere asalamakeng, nato salama ri lino, salama ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Inilah yang sempat kami sampaikan, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Terima kasih atas segala waktu yang diberikan kepada kami. Saya Ramdanil Ambo Tuo mohon pamit. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.